Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha phantok baja beson bai bului phantok baja chanani hinwi. Phaidi hinkhe ani video no paiyasak nai tongdi norok buji manano. Takhuk khoroksa ano comment rwk swio beson bai phantok baja khlai phunukdi hinwi. Haiphano bini comment mamani yagulo ang bazaro thang brum brum no omo hai phantok kotor kwrwi baja chai phunuknani. Hinkhe obono hinkhe manthokya omo hai phantok tabuk obo pai tumani kilo 100 taka, hinkhe mankha hinkhe ang 500 twi phaikha, 500 gram twi phaikha thainwi. Hinkhe obono kaham khe sui nakha, baja chanani hinkhe norok phantokno puilano raya sinino sui nadi, nahadi ang sui nakha obo haikhe. Obo haikhe tei thainwi no ang raui rwnai o bokongno, o bokong to kunu baja rok chaya ba bono raui rwnai. Mo haikhe no jotono raui patla patla khe helemna bagwi ang borthi nakha, kaham khe phantokni twi rok sokroui. Norok nangkhe chakur bai phano norok patla patla khai mankhe khadi radi, ang khe borthi baino rakha, borthi baino aram nangjago hinwi. Patla patla khe helepkha, rwja rwja khe ta helepdi. Patla khe helepkha hwnkha hwnkhe datino phantok bo munu ta, mane obo beson bai, beson bului rwkha hwnkhe botok kwcharo se wng tongnai hwnkhe abo bagwi taratari no munai ta mo hwnkha hwnkhe, hwnkhe aboni bagwi patla patla khe helepna nango. Obo haikhe no helepdi patla patla khe je video nugwi tongma hai khaiwi. Hinkhe o phantok baja rokno hwnkhe kebo thokjakya kwrwi, chwng khai season o je nongkhorkha hwnkhe sob somoino khlai chao, podre pod baja chai mano, podre pod design khaiwi. Norokno tabuk kaisa design no phunuknai tei ulo baki rok norokno ang phunukgano tei onyo design rokbo bahai khe chai man, obo hai khe. Hinkhe omo hai khe no patla patla khe jotono rabai sinai. Chwrai okra bebakno phantok baja hwnkhe thokjago, kalbari rogo bwswk kothok khe masa, oboni se teibo kothok khe nogo khlai chai mano, tabuk phunukgano nahadi aswk kwbangma rabai khe ang jotono patla patla khaiwi. Tabuk o jaga o som kisa bului rwnai, tam bagwi hwnkhe phantok bisingo twi tongo, o twi no rohorna bagwi som kisa bului rwnai ta. Som kisa bului tonkha hwnkhe o phantokni bwsakni twi nongkhorwi phaio, abo hai. Am bagwi hwnkhe phantok baja sertini, beson bai sertini, jodi no twi tongkha hwnkhe beson kwchaya, jotono lokhlai phainai ta aboni bagwi. Hwnkhe tabuk ang som bulbai mani yagulo kaisa plate o khe ang phantok berai rwnai belepno kaisa kaisa khai, tam bagwi hwnkhe twi rok nongkhornani bagwi ek loge hwnkhe saka upre saka wngwi tolani hwnkhe teibo twi jomogwi tongnai se hwnwi aboni bagwi kaisa mairango jotono phehelwi rwbai khe ta. Nahadi bwswk belding belding khai patla patla khe ang rakha. Omo hai kheno norok bo rabai di jotono. Omo hai kheno ang kaisa plate o jotono rwi rwbai kha phehelwi nahadi. Obo hai khe manwi kotor tongkhe manwi kotor o phano phehel di. Hwnkhe obo rest tong sini hwnkhe tabuk kaisa bati o ang beson golokna bagwi nakha. Beson dui bati nakha ang, norok kaisa map nadi, nokni phantok bwswk bang, oboni onusare norok nadi. Ompore ang duita bati nakha beson, ompore khe mairum gura rwkha 2 chamuch, omo mairum gura. Norok nangkha hwnkha khe baking powder rok bo rwi mano, cornflour rok bo rwi mano, khe som rwkha. Ompore swtwi rwkha, ompore khe tabuk moso guri kisa rwi rwano. Norok nangkha hwnkhe jira powder, haya khe doina powder bo rwi mano. Ang khe rwya, ani yago chaat masala tongo. Chaat masala hwnkhe belai no thogo. Rwma sima se motomwi tongo, aboni bagwi ang khe chaat masala simi no rwnai. Norok thani chaat masala kwrwi hwnkhe norok jira powder, doina powder phano rwdi. Ang taisa chaat masala ri rwphikha tai kisa. Tabuk mix khaimaimani yagulo twi rwui galoknai, kisa kisa khe twi rwdi. Kwbang rwkha hwnkhe kaisa lomwi thangkha hwnkhe ojon maya wng thanai se, aboni bagwi sob somoino kisa kisa khe twi rwdi. Ang fridge ni twi thanda no rwkha, twi thanda rwi galokdi norok bo. Abo hai khe nahadi, twi thanda baino galokkha, twrwk twrwk khai jotono galok bai sinai obono. Nahadi mo hai khos khos hai wngwi tongkho, bo gobo gono khe tabuk mono gurimang gurimang eki direction khe gurimang gurimang smooth khainai. Nahadi galokmang galokmang ekdom smooth khai khibika norok nugwi tongkhana. Hwnkhe obo wdang wngkha bahai khe check khainai hwnkha hwnkhe tabuk chamuch kaisa ang norokno phunukgano. Check khainani hwnkhe nahadi chamucho kwchai tongkha mane no phantogo bo kwcha sinai. Hwnkhe obo kwchayaui lokhlai thangkha hwnkha hwnkhe mane taisa twi lomwi thangkha hwnkha khe kwchaya wngnai, hwnkhe aphuru khe norok taisa beson rwi galogwi nadi. Nahadi phantogo bwswk twi nongkhorkha norok nugwi tongkhana, twi thop thop norok nuda nuk nukya, twi ekdom kwbang mangjak. Hinkhe oboni bagwi ang kaisa mairango haino hai sejao kha twi bukhuraiwi, tabuk khai tissue bai khe ang o phantok sakani twi no sop sop khaiwi jotono phwranwi hubainai ulta pulta khaiwi. Norok thani tissue kwrwi hinkhe sutini ri bai phano norok phwran di ta, mane o twi no kwran khai di. Twi kwran khaiya hwnkha hwnkhe beson kwcha glak, twi bai hinkhe suklaijagwi thanai. Aboni bagwi jotono hubaimani pore tabuk sernani digi thok bo ready wngkha, tabuk kaisa kaisa khe khiklai risinai. Beson bai khe bulwi nahardi, beson bai khe bulwi kaisa kaisa khe khiklai rwkha, obono tabuk kwchak kwchak khlainai. Mo hai khe chakha hwnkha khe ba belai no thogo, tei alada design bo tongo, abono khe beson rok galok yaui bo khlai chai mano. Norokno ang ulo phunuk anw, obono tabuk obo simi no phunuk rwnai, khoroksa takhuk request khaimani bagwi obono tabuk phunuk rwnai. O nahardi bwswk phumuloka, omo hai khe munwi kwchak kwchak khe tisa bai kha. Abo hai khe no jotono sernai, nahardi mo hai khe bwswk beson bwswk gono wngjak norok nugwi tongkhna, omono kaham khai tichogwi khe thogo twrwk twrwk khai rwnai, thok kutung nangya twi khai aste aste khe rwnai. Mo hai khe aste aste khe rwui norok serwi chadi. Kaisa norokni thani koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi, subscribe khainani free se, kunu rang rok nangya aboni bagwi. Hwnkhe norok ani video no bo jodi no naikha hwnkhe like rwdi tei share bo khaidi nokni friends tei family rokno. Aswkno hambai, norokni hamjakma ang nango. Hambai. Nahardi omo hai khe no kwchak kwchak khe obono bo haino hai serwi tisanai phumulok phumulogwi. Hwnkhe norok teibo phumulogwi chanani hinkhe norok baking soda phano rwi rwdi. Hinkhe phumuloknai teibo, ang khe rwliya aswk, mairum bai beson simi no rwkha. Hinkhe norok nangkhai baking powder tei corn flour bo rwi bo norok serwi chai mano teibo cherem cherem khainani hinkha hwnkhe. Nahardi omo hai khe no jotono serwi tisa bai kha. Ekdom kwchak kwchak khlai motom jip jip wng tongkha, chat mosla rwmani bagwi. Nahardi obo jotono tisa bai khe phumulokjak norok nugwi tongkhna. Chwng kalbari rogo masa o, obo kalbari ni se teibo kothok, obo nahardi ang norokno swkagwi phunuk anw, obono bwswk cherem cherem wngjak, nahardi ekdom cherem cherem wngjak, phumulokjak, bwswk phumulokjak norokno phunuk anw, nahardi phantok bo munkha, ekdom phumulokjak. Obo hai khe no jotono phumulogwi serbai kha. Obo bo haino phumulokjak nahardi sijagwi tongo. Kha khaio norok buji mankhna hwnwi bahai khe khlaisa. Tinini bagwi swngno wngsitwng, norok bai malai phina haino hai taisa next video o. Hambai.